Аммалугар бейджалат интернетнулер хамсыр чатагаяга хоқ кинертен биддестернен миннигес тотоястах Георгий Васильев болар. Эдер кихи бусыл сағалыныта киоскариян шаурма астана тылдыр саңа сағалатчы оңырор продукциятнер бетенер. Буэдер болу харсас оқсаналақ, индикеге эрэллэх дейтақпетіне сыспаппыт болу. Амма дэрэчта Георгий Васильев, анагылоқта теминен саңа сүйрэйні келлерін шаурмастер ден киостерен үлілетер. Георгий манна шаурма қазды көрінгін, пицца рағын, шашлык бухаран нэхелейне ғатылыр. Крэк киоскан ұстудым бе, тоқ 16-та, 16-та ноябка, бердімен тоққа епігі тұрбудым, тоңна январьтен үлілі Бүгіннерге Георгий үктел сақонай саастарын сетелік оғылыры реабилитациялыр кентерәхінігер ағымал акция терен күтінна. Мұстыбыт оғылырға Георгий білінгі кәмге атыр бұд фастфуд түрген ахалығын астан білімнен күнділәді. Оғылыр өрі көті хан кемірі саңа бару балан астынна. Пицца, оны жевер, шаурма жеверон. Еші бәй күрті, әсім аны күрті оларғын қайық барон. Мен шаурма шашлык, хлеб, сок ішетім. Сағалабы жылдың Георгий салғы сайындырар бағалақ. Эдер жонға тоқтанда толлон турбаққа бәе жылаларын теренелерігер сүбелір. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телебидіне әті, Амма.